Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Снежана Тимофеева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хушма хуҫалӑхсем хӑйсем туса илекен сӗте вӑтамран 19 тенкӗ ҫурӑпа сутаҫҫӗ. Чӗртавар хакӗ ан чактӑр тесен мӗн тумалла? Республика ертӳлӗхӗ майсем шырать. Техника юсавлӑ пулсан тӑкакӗ те сахалрах, ӗҫ тухӑҫлӑхӗ те аванрах. Тимӗр утсем уя тухма хатӗр-и? Тӗрӗслев ушкӑнӗсем кашни районтах пулчӗҫ. Шупашкарти балет фестивалӗ кӑҫал та тӗнче шайӗнче иртет. Чӑваш Енпе Раҫҫей ӑстисем яппунсемпе пӗрле ташлаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра 86 пин пуҫ ӗне, 60 проценчӗ хушма хуҫалӑхсенче. Вӗсенчен пуҫтаракан сӗт хакӗ ҫу енне чакни халӑха пӑшӑрхантарать. Ялта пурӑнакан чылай ҫемьешӗн вӑл тупӑшӑн тӗп ҫӑлкуҫӗ пулса тӑрать-ҫке. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чӗртавар хакне ҫулталӑк тӑршшӗпех пӗр шайра тытса тӑма майсем тупмаллине палӑртрӗ. Ҫак ыйтӑва Чӑваш Енри ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Республикӑра 436 пин тонна сӗт туса илеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра хушма хуҫалӑхсенчен пӗр литр сӗте вӑтамран 19 тенкӗпе туянаҫҫӗ. Ку иртнӗ ҫулхинчен кӑшт хаклӑрах. Хак кашни районта тӗрлӗрен. Ҫакӑ ку е вӑл ял тӑрӑхӗнче сӗте миҫе организаци пуҫтарнинчен килет. Хӑйсем майлӑ халӑха ҫавӑрас тесе хӑшӗ-пӗри сӗт хакне пысӑклатать. Вӗсем хушшинче халӑха укҫа-тенке вӑхӑтра парайманнисем, унтан пачах та ӗҫлеме пӑрахнисем те сахал мар. Кунашкал тӳрӗ кӑмӑлсӑр сӗт пуҫтаракансемпе кӗрешме йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсене явӑҫтармаллине палӑртрӗ Олег Николаев. Ҫитес вӑхӑтра канашлу ирттерме палӑртнӑ ку ыйтупа. Чӗр тавар ытти регионсене те саланать. Ҫав вӑхӑтрах республикӑна ытти тӑрӑхран та илсе килеҫҫӗ. Тӗп тӗллев – чӗр тавара хамӑр тӑрӑхра тирпейлесе кӑларасси. Ӗне тытакан кил хуҫалӑхӗсене кооперативсене пӗрлешме сӗнеҫҫӗ. Ҫакӑ чӗр тавара вырнаҫтарма, тирпейлеме, пахалӑха тӗрӗслесе тӑма, сӗтӗн сутлӑх хакне пӗр шайра тытса тӑма май парӗ. Хушма тупӑш вара кооперативрах юлӗ. Ҫакнашкал кооперативсем тӗрлӗрен программӑсене хутшӑнма пултарӗҫ. Кӑҫалтан ҫӗнӗ грантсем йӗркелеме те йышӑннӑ. Ҫак кооперативсене эпир кӑҫалтан сӗт тирпейлемелли оборудовани илсен ӗнтӗ 30% каялла тавӑрса паратпӑр. Куна палӑртса хӑварас пулать, ытларах 5 ҫул каялла кӑна эпир 200 пин тонна чӗрӗ сӗт ытти регионсене илсе тухса сутаттӑмӑрччӗ. Паянхи кун 85 пин тонна сутатпӑр. Ҫакна илсе кайса сутма те тоже укҫа кирлӗ. 2-3 тенкӗ сӗт хакланса каять вара. Ҫавӑнпа тоже тӗп тӗллевсенчен пӗри ҫак сӗте хамӑр республикӑра тирпейлесси. Кӑҫалхи ҫул 10 грант 10 грант таран парасшӑн эпир. 10 тӗрлӗ кооператива, предприятисене сыр тумалли заводсем ӗҫлеттерсе яма. Кунта ӗнтӗ патшалӑх 10 миллион таран грант парать, тепӗр 30 процентне хӑйсен хушса тӳлемелле пулать. Сӗт ытларах суса илесси ӗне ӑратлӑхӗнчен те килет. Килти хушма хуҫалӑхсенчен вӑтамран 6 пин ҫурӑ пулсан пысӑк хуҫалӑхсенче 9 пин ҫурӑ тонна таран илеҫҫӗ. Выльӑха искусствӑллӑ майпа пӗтӗлентерсен ӑрата лайӑхлатма, сӗт сӑваслӑхне пысӑклатма пулать. Ку тӗллевпе 10 районти ветеринари службисене кӑҫалтан кирлӗ оборудованипе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Вӗсем ҫак скорый помощь пек те пӗрне ӗҫлемелле, вӗсене звонить тусараҫ, вӗсем любой яла килсе ӗне выльӑхне темиҫе вариант предлагать тумалла. Вот сӗт паракан ӗнесене или какай паракан ӗне выльӑх тӗрлӗ породӑсем предлагать тумалла пирӗн ялта пурӑнакансене. Ку ӗҫе ҫитес 3 уйӑхра пурнӑҫа кӗртме планланӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ака умӗн мӗнпур техника тӗрӗслев витӗр тухмалла. Ӑна вӑхӑтра юсасан тӑкакӗ те сахалрах, ӗҫ тухӑҫлӑхӗ те аванрах пулӗ. Техосмотр кӑларассипе Улатӑр, Йӗпреҫ, Комсомольски районӗсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкар районӗпе Патӑрьел тӑрӑхӗнче вара ҫитменлӗхсем пур. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Вӑрмар районӗнчи тӗрӗслеве хутшӑнчӗ. Паянтан Чӑваш Енре ҫӗрпе ӗҫлекен мӗнпур хуҫалӑхра техника ҫуракие хатӗррипе хатӗр маррине пӑхӗҫ. Вӑрмар районӗнчи гостехнадзор инспекторӗ пӗрремӗш тӗрӗслеве Ямуков фермер хуҫалӑхӗнче пуҫларӗ. Парӑсем. Кирлӗ документсем пур-и? Фарӑсем ҫутаҫҫӗ-и? Тормоз ӗҫлет-и? Нумай япалана тишкерет инспектор. Техосмотрсене мӗнсене хатӗрне пурте пурте мӗнле хатӗрленӗҫ тӑрӑшса веҫ йӗркеллӗ кайран пирӗн ҫулталӑкӗпе уже хамӑрӑн ӗҫлес пулать тӗрӗслекен техникӑпа. Ҫавӑнпа та ҫак вӑхӑтра пока веҫ юсаса тӳрлетсе хумалла та кайран уйра тӳрлетмелле пултӑр тесе. Ҫавӑн пек веҫ тӑрӑшса тӳрлететпӗр. Ӗлӗкхи пек автор техника халь вӑйлӑ техникӑсем. Малтан пек мар, малтанхинче унта листа пек пулнӑ пек халь кабинетсем тоже, мунчаре пурӑнатпӑр эпир, хуть галстукпа ҫӳре. Геннадий Ямуков фермер патӗнче вӑй хуракан механизаторсем ҫуракие техникӑна чӑрмавсӑр хатӗрленине палӑртаҫҫӗ. Саппас пайсем кирлӗ пулсан Геннадий Николаевич туххӑмрах илсе килсе парать. Ӗҫҫи вӑхӑтӗнче кашни минут шутра пулнине мала кӑларсах фермер техника паркне те ҫӗнетсе пыма тӑрӑшать. Ҫак 13 техникӑран пирӗн кунта 11 техники уже эпир кредита тӳлесе пӗтернӗ. Но кӑҫалхи ҫак льготный программӑпа 40% государство субсидирует тӑвать. Виҫӗ техника илсе пӗр комбайн РСМ 161, вара Кировец 525 и хамӑр средствапа тепӗр эпир илнӗ МТЗ 1523. Ҫак техникӑпа хуҫалӑхра кӗрхисене 530 гектар акса хӑварнӑ. Кӑҫал 700 гектар патне ҫурхисене акма тата 150 гектар ҫинче ҫӗрулми лартма палӑртаҫҫӗ. Вӗсем кашни ҫул пысӑк тухӑҫ илсе тӑраҫҫӗ ял хуҫалӑх культурисене. Пӗлтӗр те вӗсем тӗш тыррине 55 центнер гектартан илчӗҫ, ҫӗрулмине 320 центнер гектартан. Кӑҫал та ҫавӑн пекех шансах тӑратпӑр ӗнтӗ, пӗлтӗрхинчен кая мар пуласса унӑн тухӑҫлӑхӗсем. Вӑрмар районӗпе пурӗ 700 ытла техника шутланса тӑрать хальхи паянхи куна. Унтан кивӗ техникӑсем чылай тетпӗр ӗнтӗ. Халь кӑҫалхи ҫул ҫак субсидине пула техникӑсем, тракторсем основной нумай илчӗҫ. Пӗрремӗш эпир графике пӑхӑннӑ тӑрӑх Ямуков КФХ хуҫалӑхӗнчен техосмотр пуҫларӑмӑр. Вӗсен уя тухаканни 12 трактор техосмотр кӑлармалла, ултӑ прицеп техосмотр кӑлармалла. Тракторсене пурне те линейкӑна тӑратнӑ. Пӗр гусеничный трактор кӑна двигатель ҫӗмрӗк пирки техосмотр тухаймасть. Ыттисем пурте техосмотр тухаҫҫӗ. Механизаторсем ҫителӗклӗ, докуменчӗсем пӗтӗмпе ӗҫ йӗркеллӗ. Республикӑра ака уйӑхӗн вӗҫӗччен ҫуракие хутшӑнакан пур техникӑна та тӗрӗслемелле. Ямуков фермер хуҫалӑхӗнче вӑл акана хатӗррине палӑртрӗ инспектор. Механизаторсем халь ҫӗр пулса ҫитессе кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Отеков. Кунне пӗр хутчен кӗҫӗн классенче вӗренекенсене тӳлевсӗр вӗри апатпа тивӗҫтермелле. Аса илтеретпӗр, ку йӗркене ҫӗршыв шайӗнчех ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Республикинчи шкулсенче ҫак ӗҫе мӗнле йӗркеленине республикӑри Патшалӑх Канашӗн депутачӗсемпе пӗрле тӳре-шара пӗлӳ ҫурчӗсене ҫитсе тӗрӗслерӗ. Шупашкар районӗнчи 25 шкултан 23-шӗнче апат хатӗрлемелли блок пур. Ыттисем патне апата кӳрсе килеҫҫӗ. Тутаркасси шкулӗ Атлашевская агрофирмӑпа кун пирки килӗшӳ тунӑ. Апат-ҫимӗҫе вӗсем Муркаш районӗнчи хуҫалӑхсенчен туянаҫҫӗ. Республикӑра туса илнӗ апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗпе те, хакӗпе те тивӗҫтерет теҫҫӗ. Республикӑри шкулсен 40 проценчӗ Тутаркасси шкулӗ пекех аутсорсинг мелӗпе ӗҫлет. Столовӑй ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ку вӗсен яваплӑхӗ чакнине пӗлтермест. Пахалӑхне ҫирӗплетекен хутсемсӗр нимӗн те йышӑнмаҫҫӗ. Тӗп хулари 61-мӗш шкулта вара апата хӑйсемех пӗҫереҫҫӗ. Хальхинче тӗрӗслев вӑхӑтӗнче ҫитменлӗхсем тупса палӑртмарӗҫ пулин те яланах кун пек мар. Кӑҫал вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑранпа апат хатӗрлемелли блокра йӗркене пӑснӑшӑн 240 протокол, апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерекенсем тӗлӗшпе 50 протокол ҫырнӑ, пӗлтерет Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫин ҫумӗ Вера Головач. Ку кӑна та мар. Шкул столовӑйӗнче ӗҫлекенсен йышӗнче инфекци чирӗсемпе аптракансем те пулнӑ. Вӗсене вӑхӑтра палӑртса сипленӗ. Шкул директорӗсем те, пуҫлӑхӗсем те, столовӑйӗнче ӗҫлекенсем те питӗ нумай ӗҫлеҫҫӗ ачасене лайӑх апат ҫитерес пирки. Ытти регионсемпе танлаштарсан пирӗн чӑнах та Чӑваш Республикинче пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш классенче ачасене кӑнтӑрлахи апат ҫитереҫҫӗ. Ирхи апат мар, кӑнтӑрлахи апат. Ку чӑнах та лайӑх япала. Мӗншӗн тесен тӗрлӗ регионсенче ирхинехи апата ҫитереҫҫӗ. Республикипе илсен вӗренекенсенчен 97 проценчӗ вӗри апат ҫиет. Кӗҫӗн классенчи ачасем вара кашниех. Иртнӗ ҫулта кӑна кӗҫӗн классенче вӗренекенсене вӗри апатпа тивӗҫтерме 246 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Игорь Зверев. Ҫанталӑк кунран-кун ӑшӑтса пынӑ май юр айӗнчи тасамарлӑх куҫ умне тухать. Тавралӑха тирпейлеме укҫа-тенкӗ нумай кирлӗ мар. Ҫак ӗҫе вара хӑйне хисеплекен кашни ҫыннӑнах хутшӑнмалла. Ҫулсеренех ака-ҫу уйӑхӗсенче тасалӑх акцийӗсем иртеҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра экологи пӗлӗвӗн кунӗсем йӗркелесси, парксемпе скверсене, вӑрмансене, юхан шыв хӗррисене тасатасси, йывӑҫ-тӗм лартасси ырӑ йӑлана ҫаврӑнчӗ. Вӗсене шкул ачисемпе студентсем, ӗҫ коллективӗсем хастар хутшӑнаҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри «Астӑвӑм сачӗ» экологи акцийӗ кӑҫал та иртӗ. Унпа килӗшӳллӗн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче тӑшманпа кӗрешсе пуҫ хунӑ 27 миллион салтак ячӗпе 27 миллион йывӑҫ-тӗм лартса хӑварӗҫ. Ку акци Раҫҫейри кашни хуларах иртӗ. Чӑваш Енре ӑна ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Йӑлӑмра ирттерме палӑртнӑ. Ҫак акцие хутшӑнни паянхи мирлӗ пурнӑҫшӑн пуҫ хунисене тав туни пулӗ. Ҫак кунах республикӑри кашни район-хулара Пӗтӗм Раҫҫейри шӑматкунлӑх ирттерме палӑртнӑ. Ҫӳп-ҫаппа каяш куписене тасатнисӗр пуҫне лекцисемпе семинарсене те хутшӑнма май пулӗ. Олег Николаев кӑҫал ял хуҫалӑхӗнче мӗнле йывӑҫ-тӗм лартассине маларах сӳтсе явмаллине палӑртрӗ. Ҫапла питомниксене тытса тӑракан усламҫӑсем малтанах хӑш йывӑҫсем кирлине пӗлсе тӑрӗҫ, унсӑр пуҫне йывӑҫ-тӗм пӑхса тӑракан специалистсен ӑсталӑхне ӳстерме май килӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Кашни ачан вӗренме, пултарулӑхне аталантарма, сывлӑхне ҫирӗплетме майсем пулмалла. Вӗсемпе тивӗҫтересси вара аслисен яваплӑхӗ. Сывлӑх тӗлӗшӗпе ыттисенчен кӑштах уйрӑлса тӑракансем те пуринпе те пӗр танах спорт вӑййисене кӑмӑллаҫҫӗ. Ӑмӑртусене хутшӑнса малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Черетлӗ ӑмӑрту пирки малалла тӗплӗнрех. Ӑмӑртӑва Раҫҫейри Абилимпикс юхӑмӗн республикӑри хастарӗсем тата гимнази волонтерӗсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсенчен кашниех тантӑшӗсен ушкӑнӗнче палӑрма ӗлкӗрнӗ. Ултӑ ушкӑн йӗркелесе спортӑн тӗрлӗ тӗсӗнче хӑйсене тӗрӗслерӗҫ ачасем. Чӑн-чӑн автомат салатса пуҫтарчӗҫ, пӑшал печӗҫ, теннисла, футболла вылярӗҫ. Мана кунта килӗшет. Тирпа пеме, теннисла выляма. Ӑмӑртура лайӑх савӑнтӑмӑр, вӑйлӑ. Пӑшалпа тӗл перес енӗпе тупӑшу уйрӑмах ҫивӗч пулчӗ. Пӗлӳ ҫуртӗнче ятарлӑ тир йӗркелени ӑмӑртӑва кӑсӑклӑх кӗртрӗ. Сӑмах май каласан, пӑшал пемелли ҫакнашкал лапамсем малашне ытти шкулсенче те йӗркелесшӗн. Шупашкарта кӑна мар, ытти хуласемпе районсенче те. Халь ачасем нумай вӑхӑт ирттереҫҫӗ компьютер, телефон, гаджетсем ҫинче. Вӗсене сахалтарах ирттерес тесен ачасене теннис, тир Кунта пур бокспа, бильярд, футболпа килсе вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултараҫҫӗ. Эпӗ хам ача амӑшӗ, манӑн ача пушӑ вӑхӑта хӑш чухне ҫакӑнта хаваспах ирттерет. Ӑмӑртура ушкӑнпа ӗҫлеме пӗлни пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Пӗр-пӗрне пулӑшса, ӑнланса тупӑшни туслӑхпа ҫитӗнӗвӗн ҫирӗп вӑйне палӑртрӗ. Мала тухнисене яланхиллех Хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе савӑнтарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Ака уйӑхӗн 10-мӗшӗнче оперӑпа балет театрӗнче черетлӗ балет фестивалӗ уҫӑлать. Кӑҫал унта хальхи хореографие мала кӑлараҫҫӗ. Режиссерсем палӑртнӑ тӑрӑх, шӑпах унта ташӑҫӑсемпе спектакль лартакансем хӑйсен туйӑмӗсене, шухӑшӗсене пур енлӗн кӑтартма пултараҫҫӗ. Фестиваль «Не дай мне уйти» тата «Барокко» спектакльсемпе уҫӑлӗ. Икӗ спектакль пач расна пулнине палӑртаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Екатеринбургри танцтеатр 30 ҫул ӗҫлет. Ҫак тапхӑрта пӗр классика спектаклӗ те лартман. Вӗсем илсе килекен Бах балета ылтӑн маска илме тӑратнӑ. Лабиринты спектаклӗн премьери шӑпах Шупашкарта пулӗ. Классикӑна килӗштерекенсене те кичем пулмӗ. Программӑра «Жизель», «Лебединое озеро», «Вальпургиева ночь» спектакльсем пулӗҫ. Чӑваш халӑх артисчӗ Татьяна Альпидовская тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Ольга Серегина вара фестиваль вӑхӑтӗнче хӑйсен пултарулӑх каҫне йӗркелӗҫ. Кӑҫалхипе 25-мӗш хут иртекен ташӑ уявӗ яланхиллех гала-концертпа вӗҫленӗ. Фриволите 19-мӗш ӗмӗрте Францире ҫуралнӑ, апла пулин те анлӑ сарӑлнӑ ал ӗҫӗ тееймӗн ӑна. Муркаш районӗнчи Шомикре ҫуралса ӳснӗ Тамара Петрова вара ҫак техникӑпа 25 ҫул эрешсем ҫыхать. Халӗ ҫак ӑсталӑха ыттисене вӗрентме хатӗр вӑл. Ку ӗҫре челнок ятлӑ япала, ҫакӑн пек пӗчӗк ҫӑра темелле, ҫип чӑркамалли япала пулмалла. Куна эпир пурте пӗлетпӗр, куна туса курнӑ. Малтантарах ҫипне кӑштах чӑркамалла пулать. Челнокӑн ҫак сасӑ пулмалла. Чӑк, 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 чӑк тет. Вӑл мӗншӗн? Ӗҫленӗ чухне хӑвӑрах куртӑр, алӑран вӗҫетсе те ямалла пулать, ҫавӑнпа инҫе тармалла мар ку челнокӑн. Илемлӗ те кӑткӑс ӳнер тӗнчипе паллашма ҫекӗл, пысӑк йӗп тата хачӑ кирлӗ. Ҫул ҫӳревре телекурав умӗнче Тамара Петрова вӗсене алӑран ямасть. Чӑваш Енри ал ӑстисен гильдийӗнче тӑракан маҫтӑр ӗҫӗсемпе Мускав, Питӗр, Ӗпхӳ, Хусан хулисенче пурӑнакансем киленме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Пирӗн ҫак культура ҫуртӗнче кашни ҫулах Катикасси совет территорийӗнчи клубсен фестиваль-конкурс иртсе пырать иртет. Ҫавӑнпа та эпир ҫакӑнта Тамара Алексеевна хамӑр ентеше каждый конкурсах выставкӑпа чӗнетпӗр. Вӑл пирӗн пата хаваспах килет. Шомикре пурӑнакан хӗрарӑмсем те, шкул ачисем те тахҫантанпах кӗтнӗ Тамара Алексеевна ӑсталӑх класӗсем йӗркелессе. Ун ӗҫӗсене ытарайманран халиччен ал ӗҫӗпе кӑсӑкланманнисем те алла ҫекӗл тытаҫҫӗ. Техника фриволите чӑваш тумтирӗсене, тухьясене илемлетме пулӑштӑр тесе шутлатпӑр. Ӑнлансан, тума вӗренсен питӗ кӑмӑллӑ, питӗ кирлӗ япала пулать тесе шутлатпӑр. Мана чӑнах та ҫӑмӑл мар. Эп паян пӗрремӗш кун анчах-ха еще мӗнле ҫыхмаллине, мӗнле тытмаллине те пӗлеймерӗм-ха еще. Ну, шанатӑп, что эпӗ вӗренетӗп, хӑнӑхатӑп. Вот, и, ну, чӑнах та питӗ килӗшет. Прям тӗлӗнетӗп унӑн ӗҫӗсемпе. Чӑн-чӑн прям мастер. 25 ҫул каялла ачапа килте ларнӑ хушӑра кӑсӑкланма пуҫланӑ маҫтӑр ку илем тӗнчипе. Кӗнекене уҫса пӑхнипе нимӗн те тухаймарӗ. Алӑпа туса кӑтартнисӗр ӗҫе хӑнӑхма питӗ йывӑр. Малтанах ку япаласене вӗрениччен алӑ ӗҫне крючокпа та, спицӑпа та пӗтӗмпе ӗҫленӗ пулсан та ку фриволите япали питӗ йывӑр пек туянчӗ. Пӗрремӗш урока кайсан икӗ сехет терӗҫ. Пирӗншӗн вӑл питӗ хӑрамалла япала пек туйӑнчӗ. Учительница алӑ ҫинче туса кӑтартрӗ пӗрремӗш. Пин куҫ-пуҫ чарӑлса кайнӑ. ВДНХна ҫитсе куртӑм. Хам ӗмӗрте пӗрремӗш Мускава ҫитнӗ. Ҫак япала мана Москвана ҫитернӗ темелле. Маншӑн вӑл пӗрремӗш космоса кайса килнӗ пекех пулчӗ. Амӑшӗпе пӗрле ывӑлӗсем те тӗрлеме, ҫыхма вӗреннӗ. Аслӑ шкулта студентсене вӗрентнӗ Тамара Петровашӑн часах юратнӑ чун киленӗҫӗ малти вырӑна тухса тӑнӑ. Фриволите тӗнчипе туслашнӑшӑн эпӗ хама питӗ телейлӗ туятӑп тет хӗрарӑм. Ку киленӳ ӑна пурнӑҫа юратма хистенине пытармасть. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Пирӗнпех пулӑр.